and gentlemen, hungry dey everywhere o. E don red o. When last you hear Ogun kill anybody? Ogun don tire. One girl dey swear, "Ogun go kill you, Ogun go kill you." Ogun just dey one corner dey drink Hennessy. Say, "Who be this one mate wey dey send me message?" Ogun no answer am. Ogun dey busy. Where I for know say e don red, eh? For my area for Ogudu GRA, for one bar, I see three Oro. Three Oro sit down for beer parlor dey drink beer. I say, "Oro, wetin una come do for beer parlor?" He say, "Alinkology, forget o. Alinkology, forget o. E don red o." I say, "Wetin Oro, the gods, what are you doing in beer parlor?" He say, "We come support our guy." Who be your guy? Amadioha, na him be the barman. We come support am. Amadioha na barman. As Amadioha come out, na Oro tell Amadioha, "Amadioha, Alinkology dey o. Abeg, help us give am Goldberg." Amadioha say, "Who?" "Alinkology, and give am one Goldberg." Na say, "No worry." He say, "Give am Goldberg." Na Amadioha tell Oro, "Oya, bring money." Oro say, "Ah, why you disgrace me now? Give am Goldberg now." "Give me money." Na so Ogun come yesterday, come buy trophy, he no pay. The gods are hungry o. When last you see spiritual wife come meet you? The spiritual wife wey come dey meet me, dey blow me for dream. I frustrate spiritual wife. Let me give you the secret how to make spiritual wife run leave you. As he come, eh? As spiritual wife come handle you, handle her. Ah, that one enter, that one enter, that one enter o. Funny case, your case no go funny o. That one enter, that one enter. Okay, in a comedian too, funny case. Which, oh, he's a mumu man. Wow, and he's your brother. Your brother is a mumu. Mumu family. Oh, that na your brother. Na be Richie. How can that guy dey answer Richie? Na dey wear this kind palm. Wait o, una know say this country, I no go understand o. Agi, my neighbor, he name na Dangote, na okada rider. Him name na Dangote, Dangote. He dey ride okada. As I was talking about the spiritual wife, if the spiritual wife come blow you, no hide, blow am, enjoy am, give am, give am, give am. When day break, fast and pray. Wetin spiritual wife plan go spoil. Next night again, e go come, hammer am, handle am, handle am, handle am. When day break, fast and pray. E go spoil. Who dey lose? Na be spiritual wife. E get two juju for my village. They dey stay under tree. They dey give juju kankan. They give juju fowl blood. Na two boys wey dey do yahoo come thief the juju, carry am go Dubai. From Dubai, they carry juju go London, go put juju for museum. For the first time for juju life, they baff juju, spray juju perfume. Oyibo children come dey follow juju, dey snap selfie. Now the ghost come dey affect our village. Then they send three elders go London, go rescue juju. When juju sight elder dey come, juju begin shout, "Thief, thief, ole, ole, ole. They wan come thief me, ole, ole, ole." How you want me to take go back? Ladies and gentlemen, please, if your girl dey cheat on you, please, know say that girl no go be your own. Leave am. E get one man, he dey monitor him wife. Every time, "Honey," he go call him wife, "Honey, where are you?" That one go say, "I am in the house." "If you really know you are in the house, go to the kitchen, on the blender." The woman go go kitchen, you wan be like, "Oh, okay, you are in the house." Every time, "Honey, where are you?" "If you are in the house, go to the kitchen and on the blender." "Oh, I'm in the house." No be one day the man just cough finish, "I'm in the house." Now the man just enter house. As the man enter house, now he see pikin. He say, "Where your mama?" "Every time mommy go dey comot for house with blender. I no know. He doesn't comot again with another blender." Benin boy go go party. If 1 hour for party they never fight, everywhere go dey boring. Everywhere go dey boring. Osayende go just come outside. Oh, when Osayende friend go see say Osayende come outside, he go say, "Osayende working." "Oh, eyawa door, eyawa door. Oh, eyawa door." Wetin happen? Imagine you dey party, nobody don break bottle, nobody don shoot gun. No, which kind door party be this one? Eh? As they dey talk, now somebody go just pass, say, "Pardon o." He say, "Come here. Who be your mate?" "I greet you, Nana." The guy just pass. He no do anything though. As the guy dey come back again, as he no gree greet again. The guy just pass. "Iye me o. Where you? Come here, come here, come here. You don dey mad?" He say, "Bros, wetin I do?" "You dey waka, you no dey fit control your shadow. Why your shadow go match my shadow? Your shadow and my shadow, they be mates. You don dey mad?" Bini. No, na only Bini, eh? They go dey beat person. You dey pass, you no know wetin the person do. You go join the beat. When they go ask you, "Osaro, wetin he do?" "I no know wetin he do o. I hear say he misbehave." You no know wetin you do, you go join the beat.